Arpi ardov noeqlar sanq arpi-awr, arpi-awr. Aqma nae, aqda nae, aqma aqda tiqjeq maqghae maqngar laf. Aqlaeq ghae-ir-aq, aqma aqda ghae-ir-aq. Arpi-awr. Nuima yawzif zif-aer taqli mae-awr, nuima nuida mqpar jawr mae, shirkhav shaw mae, shir-aq mqpar ghaenya nga lawr. Aqmuiq-or, aqmuiq-or, ngaq nmr aqcawq ghawrkawv aer jir maeq-aer nar nya de muiq-or. Aqyaer gaq-euq ma jeq keuvle jir ni huiqsaev jir ni maqsiq. Ngaq piq aer bawder ni shaw nga jeq. Yaqnyiq ghaq-euq ma ngar sar jeq keuvle huiqsaev jir ni maqsiq de muiq-or. Aqlawr lawr aer-awq, aqlawr lawr aer-awq, aqyawf haq jir aqgar lar nga nymr gaqler mir-a de. Aqgar lar nga, aqgar lar nga. Wi, ngaq nmr aqcawq ghawrkawv ja jir ni maqja mawf nya muiq-ir shaw ma ngaq ha. Haer, yar hawler-eu maqngeur laf. Janrpawr-eu le le nae. Aqjeq-a, jawrshar maqdov nya lor. Aqcawq ghawrkawv maqja mawf nya laer, aqcawq ghawrkawv taef ja ja jawr-eu jeq. Aqjeq ghae. Uqma nar nya. Uqma nar. Haer baw shaw ler laf. Baw par mya dawq. Aqjeq nar nya laf. Aqjeq nar nya. Haer tawr jeq ma jeq janr, aqjeq ya janr nae. Aqpir kur le, aqpir mae, aqpir mae. Aqpir laf. Aqpir ya kur naeq ler-aq, taqbaw siq mar de, aqgeu siq de. Aqgeu siq de, jan taeq taq de, tiq de. Aqpir kur lar de. Heupaw maqngeur, heupaw le. Heupaw laf, aqgeu siq mar taqbaw siq de. Gar ir laer par caev saef le-aq li mae-or. Haer, aqpir kur caev ma pyeuf. Aqgeu ir laer pyeuf. Miqyawq maqnar, miqyawq maqnar, yaer kur ma pyeuf. Aqlar pir-or, nar nya laer pir-or. Kawr ma shawr laer, sanqpaq gar paq sanqpaq nar nya pir-or. Aqlar pir-or, nar nya laer pir-or, aqlar pir-or, nar nya laer pir-or. Aqlar pir-or, nar nya pir-or, aqlar. Aqpir-or, bawshawr nga pir-or. Bawshawr nga li-awr kawr ghawq lar-awq. Aqjeq baw nga pir-or. Aqli nga aqli. Har, aqli. Har, har, aqli baw nga laer pir. Aqbur tiq ghaq laer, aqli tiq ghaq laer baw nga. Har. Iqnan maqjur gha-euq jawr-eu jirbaq dawrcawq maqbaw nya-awr bu. Jirbaq cafdawr jir nar maqpar dawr nga-eu bu. Aqjir par ghae laf, tiqjawr jirbaq maqdawr cawq-a. Nawr ngar tiqjeq taef-aer siq. Ngar jirbaq yawmuiq muiq dawr la. Nawq jirbaq arpoeq heu gharduq ngar nyiq caf nawq-anr yeur khof naeq ma. Ngar aqsur uicuiv cuiv tiqkhaer ni dawrtaq taef siq. Nawr ngar tiqbyan ni yeur khof naeq ma lor. Ngar nawr nyiq caf yeur khof naeq ma laer aertaq nga laq. Haeq heu armyav caev le nga laer nawr yeur dawr. Nuisaq nar jir tiqkhaer byav ma, dawrlar siq de. Nuisaq nar khaeq par dawrlar nae parsaq armyav parya nga siq. Aqmuiq aqmuiq-or. Aqcawq garkawv aer jir maeq-aer mawfnya nar khawfni, mirnan khoer aqyaer gaq yaqbo maeq dzer muiq-aq. Nyiq ghaq bo aqjeq nyiq ghaq. Yawbae nae hawluf ma-aer maqngar lor ngaq ha. Ngaq ha nae hawnar nyiq caev maqpar laeq-aer mae muiq-aq. Maqpar ma de, maqpar ma de, maqpar ma ler, maqpar ma tiqjawr maqpar ma. Tiqjawr maqpar ma de ngaq ha. Aqcawq garkawv tiqjawr maqpar ma de. Ngaqler naeq teu aqcawq garkawv teunav nar janya-euq. Lar keuv ma bawgawq lar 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 jirbaq dawr ma. Lar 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 lar, dawr jirbaq dawr. Kawv dawr miq-a. Ngaq miqya-anr nuima jir lar-euq laer mya cawq. Aqcawq ja zawq jir mqpar gaq nar-eu mya. Ngar dawq lawr janr miq-a, taef nya. Nuima cawv lar taq laer nya. Sardov mya laf dawq. Sardov mya-eq. Ler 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 ler. Yamae yamae. Armyawf keuvlar le deuq. Ler nar baqjanr taq keuvlar maqaer dawq-aq. Yawr nae smr nga laer dawq. Arma pu baw le nga lawr le. Aqgeu lawqmaer aqli bimaer nga lawr. Bimaer-awq. Aqyawf tsawrmyanr armiq nae kur-a. Aqyawf aqyuif ba meuq-eu bae jawr-a. Aqkaq yaq nyir le lawr. Nyir ngae nae gaqlaq meuq-eu taef jawrtuq laf lawr. Teumirnae gaqlaq lawr durler nga laer maeqdov-aq cawq. Aqpoeq yurkeuv ni deuq gar lar-euq dov le. Tarshiq le. Ghaqmae dawrnar ghaqmae, uqcif kawqcif lar shaw mir-a, aqkar nae sheuq-eu bar dawr taeq taef-a. Ghaq nar-awq ghaq taef-a. Nawr aqyawf gar yanya nar aqcif maqgar mae miq-or. Aqgar ir-awq ni daq maqgar. Aqyawf aqda ma shirjir mirnae pyurshuir-euq mae le-aq deuq. Caer-eu caer-eu caer-eu, nawr taqlar. Yaqbaw jir kawrlawr-eu nar maqbaw nya. Nawr gar dur gar taqlar. Nar kawqkar zeu naeq ghaq miq-or, aqyawf miqyaq nuima jir-a nar nar shaq-eu. Arbyawf ghanr dzaeq arbi bae dovlawr taq-aer-awq lawr. Armiq le laq, armiq le laq. Ngar ma dov. Ardov nuima garpav nga. Nawr ardov cawba naeq sher. Ardov nuima garpav nga. dov-eu jeq. Ngaq, ngaq. Aqjox khawf jacaq geuf taef-a laq? Maqgeuf. Tawrlawr miqya ghae-aer nawq, tawrlawr miqya aer nawq. Kharlawr nyir deuqdaq ma, aqkar kaq nae-aq, ma irzaq miqhawq ghoe nymq-anr jawr nae. Ghoflar mardzaq yuiqtsuq aqghof, yuiqtsuq ghawr mir ghofdawq maqduq le ma nga. Kharlawr nyir deuqdaq ma, aqkar kaq nae de. Armiq bae irkanr saqdaq le laer ghae-a jeq. Irkanr keuv saqdaq keuvle laer ghae laf, armiq ha yawghae beu lawr. Aqghoe mae maqdaq ha pyurshir ghawqmyaq jav yaf beu lawr, armiq ha tov laer myaqdzaq myaqdzaq tov laer ganrdzaq ganrdzaq can mae jeq. Maeqnaeq maeqbaef-a jer de, maeqnaeq maqmawr nya jer de, aqli maer nuima cawv cawv teumirnae can jer de. Ngaq ha nawr pyurshuir myawqganq maqjav khawf nae mir, aqyawf nan ur aqyawf nan ya dzaq nar ghaq ma. Aqcawq garkawv aer jir ni maqaer nanr nya. Mawrlar iqnan ngaq nan byanr maeq gar irjawr-iq. Haer, dawqyan jir-anr nga lawr. Lar lar lar, nir lar nir lar. Ngar aqsur-a laer aernaeq sher. Aqyawf-aq, iqnan nae nar-iq nymrkhanq khanq lafkhoer jawrlar. Ardov ma yawnyir le laq. Khoerngae beu jawr mae laer aer ba maqgaq-iq. Nawr aer jeq tiqjeq maqnga. Nawr siqnya paq ngar aernaeq nya. Aqyawf-aq iqnan taf nar ngaq jir-a pyeuflar sawr mae. Aqyawf-aq nawq-aq jir aqpar ngeur sawr mae. Nawr aqyawf gaq maqpar ya sawr. Aqyawf nuigaq ngar bifnaeq jir sawr mae. Maqnga, maqnga maqpyeuf nya. Maqnga, maqnga maqjaw nya. Maqnga, maqnga maqjaw nya. Tiqpov jir maqjaw nya. Tavnav tavnav maqshir-a siq. Nar. Aqyawf-or, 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 aqjeq ghae nya aqyawf, noeq-ar saer. Noeq-ar ma aqyawf, aqjox ghae nya aqyawf.